Está Agustín Canapino con una pista muy difícil, una gran largada, se gana la serie y después te quebraste, te emocionaste, Agustín, felicitaciones. ¿Qué tal? Bueno, muchas gracias. Felicitar a Johnny Laborito, a mi viejo, a toda la familia Lingeri, agradecerle, a la familia Agüero, a Gustavo Lema también, a Pepe Micheli, a cada uno de los sponsors. Sí, una serie muy complicada por el estado del asfalto, que bueno, con goma de lluvia es un poquito más fácil, ¿no? Cuando tenés goma slick y se te larga a llover en la grilla, se pone heavy. Tuve mejor auto, por eso pude ganar, traccionaba muy bien. A Mauro se le complicó con toda la potencia de los Ford traccionar en todo momento y por eso me pude escapar. Tuve suerte de que el auto mío cayó muy bien a punto con esta condición. Y después la bandera cuadro, ¿qué pensaste en ese momento? Porque te vi ahí abrazado con tu viejo, ¿qué sentiste? Nada, cuestiones personales, simplemente dedicárselo a mi familia y a mi vieja. Ellos saben muy bien por qué les hablo. Obviamente agradecerle a mi viejo por el gran auto que me entregue, todo el esfuerzo que está haciendo. Así que sí, una cuestión personal nada más. ¿Pensabas que iba a ser más difícil, digo, el arranque de la Copa? No, me tenía fe, pero bueno, tuvimos suerte con el tema de la llovizna y pude ser más rápido por eso. Hay que ver qué pasa a la hora de la final. Ahora estoy diciendo que llueve de verdad. A disfrutarlo, Agustín, gracias. Dale, gracias, un saludo para todos y un fuerte abrazo a todos los hinchas del Chivo. El ganador de la serie, Agustín Canapino. Jorge Solhan empezó complicado para Girolami el domingo, ¿qué pasó? Sí, aparentemente ahí bueno, estuvimos revisando, se rompió un balancín producto de cuando se va afuera en el pasto, lo pasa un poco de vuelta, pensamos que fue en ese momento. Y ante las circunstancias de que va a largar último, las seis décimas no influyen demasiado, entonces vamos a optar por cambiar el motor para quedarnos más tranquilos. Lo confirmó Solhan, entonces cambio de impulsor para el Bebu Girolami.